بسم الله الرحمن الرحيم. وعن عائشة, 630-нчу гьадисге гелейик. وعن عائشة رضي الله عنها, Айшат айта: سمعت, мен эшитдим, رسول الله, Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم, деп айтды. Муъмин адам оьзю оьзюню хасиятын арив тутмакъ булан етише деп айта, эртелер ораза тутуп, гечелер юхламай ибадат этеген даражагъа деп айтды. Неге Пайхаммар оланы эсгерди? Неге тюгюл эсе, лап къыйын зат о. Ораза тут, гече де юхла. Ораза тутгъан адам къавшалып гече юхлама сюе, ач болуп турду деп, масала. Гече юхлагъан адам, гече юхламагъан адам эртен ораза тутса, юхлап оьтгерме сюе. Неге? Гече юхламагъан. Оразасын юху булан сама оьтгерейим деп. А мунда Пайхаммар айта: гюндюз де ораза тута, гече де юхламай. Лап уллу даража болма тарыкъ. Шо даражагъа етедир арив хасияты бар адам, деди. Арив хасияты — бетинги ачыкъ тутмакъ, арив сёйлемек, адамланы инжитмекден сакъланмакъ, болагъанда малынг булан буса да, илму булан буса да, насигьат буса да, адамлагъа сенден болагъан яхшы затны этмек. Бир керен бир къазаватда, сарият деп айта Пайхаммар, сария, оьзю бармай, асгьабаланы йиберген давда. Онда асгьабалар айтгъан: «Я, арабызда бир адам бар эди. Гюндюз ораза тута эди, гече намаз къыла эди. Даим ибадатда эди», — деген. Арив макътады, гёресен, яхшы адамгъа санады ону барысы да. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорады: «Ким къуллукъ эте эди дагъы о адамгъа?» — дей. Олар айта: «Биз барыбыз да къуллукъ эте эдик шогъар», — дей. «Барыбыз да шону ибадат этип турсун деп шогъар къуллукъ эте эдик», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «كلكم خير منه». Сиз барыгъыз да шондан яхшысыз деген. Гёресен, илму охутагъан адамгъа къуллукъ этсе де, ону яратгъан башгъа гьадислерде. Амма ибадат этеген адам оьзю оьзюгер пайдалана чы. Оьзю оьзюгер пайдаланагъан адам не? Неге о башгъаланы оьзюгер къуллукъ этдире дей? Шо, бу да, гёресен, арасыл къылыкъгъа гире.